Hello. Biya jin te nangpajunji. Hello. Orchestra nangpajunji pala. Hello. Nang hadak meeting mino, ju last meeting kibiu. Rajen Timung ne MLA, acha, acha. MP election meeting biu ne pala, finance, pala ne, oi, ne finance pu. Hello, organize sala ne pa pina be jitong. Oi, bro. Call nai. Hello. Hello. Arjulong ma? Kunu bolom si pu sala. Kunu bolom ma? Nang kunu si pu sala. Arjulong ma, bro, Arjulong ma. Rulangso so nang kunu bolom terang si pu. Chi ma je rong kethe so sala er so. Sala he arjutha ni ram Arjulong ma pu. Bako nang chingki pamina pilo nang tang ur ke ho. Pilo ingkang ke. Nang pilo Rajen Timung party binai di ko. Ne Rajen Timung along dun ta pini arnisi APHLC along ne ningkan ko ne klemdet ne hem ne rit jut ko ka nangtum ne jail yang pini arnisi inut bak leader vanglo ma ko nephan nang arjulo ma ko. Ne pini arnisi nephan phu nangkolo ma ko. Nang masa ne nang ko pilo nang hai party alam nang nephan nang chengke. Apisi ulta bro. Nang lason kali ko punu lam ni ke party alam eson direct si nang cheteng nang ne. Nephan ne kesung nang, ne kesung nang do ma ko, ne jail yang nang do ma ko, party amendment MP dur J I Kathar aphan, ne chitutu chek e kam klem pini arnisi, J I Kathar nang langlo ma ko nephan. Oi. Nang vanglo ma ne lo. Ne do, 5 kilo si do. Bang oi, kali bang oi, 5 kilo si do bang oi. Lahai kali hor hor bolam nang ni eri ko. Ne methang ne kiben si kedamtang an ta APHLC aphan ta di ho. Ne kepangtang ne longle ne phelang dam lap an ne APHLC pangtang. Lahai alam nephan nangphu di ko hor jun nang nangpi pu alam ke he. Oi, Jisong. Kali ning ludi alam ning eri ko punu ahok ahok alam chethan nang, ne kesung nang chini pame man ko. Pini arnisi nangtum vanglo ma ko APHLC team atum he nephan he, nang langlo ma pini arnisi. Cholong ma, cholongle ma. Laso amonit jail jangdet pen kopi koson kesunglo pini arnisi vanglo ma. Central Committee atum pini arnisi APHLC atum vang nanghumrilo ma nephan. Ningkan throksi ne nangchepadundet nangtum APHLC along. Oi, Jisong, nang nephan ale pilo nephan nang chinine set de pijoi mo mon konte ni. Non si nang, non na Rensing nangthan si nang nephan phone call chon ko kedamtang apor nang nephan phone call vek ko. Nephan ne hem vang tut la, ne hem vang ra nephan nanglang to ko, koson son lo puan ke nephan pini arnisi. Ningkan throksi ne dak, amek bawang netum chepangtang kring. Nang chini ko, ne klem ma klem klem amonit ten nang la-an men apor jongsi nephan lason klem ne ning oi e vek ko APHLC aphan ne. Te nang nangpu style chokche de men ko punu nening thina ko len ta de nang chingki pame sa jo. Ta APHLC men na ye ko ja amo ko ra ko video video bai. Jong. Oi, Jong. Oi. Ne lam mo ta pa. Arjui, arjui to punu he. Punu bolom ke nangphan nangchini ta. Punu bolom ke thang aput arpu ta bede ho tu. Si nang puna damtap le nang puna, puna he ko punu ne ke Lahorijan gate along si do. Nang than le tum last ke chetong. Ante ne, ante nangphan nangthan pame te non nang direct so alam nang ne nening oi la ko laso angbong ma dure nang humri re ko. Nang puna nang ne si puchot pilo nang ning oi nai. Ne nang punu pu ko. Kali di punu nangphan le nening ke-oi kali a party amen ke-en pusi nening ke-oi a party man si hijim rong ko ne pi pon ma pute di nephan nanglang le der pon nephan batai si tangka poisa nephan nangpinei pu kali anta lamthe si nephan arjume ko. Sitame ne kepho tang kachingtang tang alam ke ne si chini mat ko. Nang jail jang nang mat ko, nang jail janglo mati APHLC ajoine, ta APHLC nephan nangchinine pute kopi le lo jail jang ke ante ho. Si se call lo ne si na arjuta he. Ai, Jong arjuta he. Kali punu ne resignation chipi ta, ne party pen resignation chipi ta, ta batai si bage si lam he. Nening ipung bolo to nephan nanglang le der pura. Central Committee atum kom se kom ke lamthe si an ke to batai si ke nephan phone nang call me ko Central Committee pen. Ko lapu ko lang hotel ang sanghu ko. Ale nang mane nang se pen chinine nang Sixth Schedule pangtanglo bon. Sixth Schedule ni si pangtanglo to. Itum mudu sita di. Block meeting na te dokok te si usor ko. Kali ma. Tane ke ne methang tangka me chevar si klem kali ma kalang di. Te ne ke ante ne methang tangka kali ma ne hem. Thengpi thengsang ne chepayor si gun anta ne cheyor nanglaplo ko. Check anta ne chethu cheyor si ne lahai ma si camping kuri ko. Oh, nang ta inu muni, anta di nang an tok ye muni si nang pa bo. Kali ne ta thu lutlo de ko ne ning oi lutlo ne non aphi ne laso case chepayor anta ne longle cheyor nang set ma de ko ne lo ne case chinine kali J I Kathar sar hem ta batai hini damlo. David Kathar atum chinilo, Sarsing atum chinilo, ta pini arnisi Sarsing pen aphrang. Non Sarsing pen lapen thengpi chongkuro pet ko netum aphrang. Thengpi akam ne klem pen ta la kom se kom nephan batai si an ke ne alang ne hem chini ke ne hem vangver ke batai si an ke ko nang kosonlo pu an ke nang arjume ko lamthe si an ke ba ne hem vang dorde pu ta to ne dukboklo ta, ta batai si phone nang call me man ko. Ode ne Sarsing ma dom pi ke ne. Lason ke ning oilak man ko party kam klem ta.